2021 hk'awꞈ, February pa 19 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, hpuiˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1 leh 2. Hk'e te leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw maˇ leh moˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˇ chehˇ taˍ ve pa taw, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ leh, hawˆ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai veuˬ. G'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ-oꞈ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ te leh biˇ la piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ teh taˍ ve ha lehˬ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, yaꞈ taw ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chi beuꞈ G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ lo mui chehˇ taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ-oꞈ. Paw nyi paw haˉ gaˬ la peuˬ ve tcuh piˇ k'awehꞈ teˇ hkeh, yawˇ ve awˬ yehˇ htaꞈ paw tuˬ awˬ pon, suhˆ tsuhꞈ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ hpanˍ tawˆ la leh, miˬ tawˍ kuiˬ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yaˇ paw yaˇ gaˬ peuˬ. Yawˇ paw kuiˬ ca maˇ g'a, paw zuhꞈ a te teˇ hkui, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ a laˇ leh yawˇ hk'awꞈ nawˉ ve suhˆ chi chi aˬ miˍ toꞈ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ k'ai te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'uˇ suhˍ lo iˉ kaˆ lawˬ yaꞈ la chehˇ ve hehnˇ jaˇ ve htaꞈ yawˇ tawˍ a laˇ ve pa taw, yawˇ k'ai maˇ gaˬ. Ca pa taw yawˇ kaˬ lo taꞈ iˉ zuhꞈ yaˇ paw tuˬ te chehˇ ve teˇ yanˇ, chaw paˉ lo nyi a htaˇ, shaˍ bawˆ paˍ teˇ g'aˇ hk'aˆ ce te yuˬ leh yawˇ htaw mawˬ a lawˇ ceˇ. Chaw paˉ lo k'awꞈ hpfuhˆ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ teˇ hkeh yawˇ htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ awˬ pon nyi a ve lawˇ ceˇ. K'oˆ k'o, hk'awꞈ nawˉ aˬ miˍ toꞈ chehˇ k'oꞈ e maˇ gaˬ, vuiˇ suhˍ iˉ kaˆ yawˇ yaˇ hu a ve k'ai maˇ gaˬ. Chaw paˉ k'ai k'o, shaˍ bawˆ paˍ chaw paˉ k'ai k'o, laˇ chehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ pon a yeˆ uiˍ ve chaw, yawˇ g'oˇ peˬ hk'aw hu a ve yaˇ ehˉ chi htaꞈ paw g'a tuˬ, ca taw chaw oˇ yawˇ maˇ dawˇ nyi-oˬ. Yawˇ taꞈ iˉ zuhꞈ taˍ leh, yawˇ ve yaˇ ehˉ htaꞈ haw paw chehˇ ve teˇ hkui, mvuhˇ cehˇ kaꞈ htehˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ teˇ poꞈ baˬ kaꞈ te leh, shaˍ bawˆ paˍ bawˆ a laˇ ve hk'aˆ ce chaw, yawˇ htaꞈ maˇ heuˆ heuˆ yawˇ awˬ hk'oˆ ponˬ chiˇ leh oˇ kaˬ lo laˇ heuˆ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ laˇ kaꞈ oˇ hk'aˇ zuhꞈ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui mvuhˇ k'awꞈ htehˆ peuˬ leh mvuhˇ k'awꞈ tawˍ leh, mvuhˇ yeˬ lo hkawehꞈ k'awꞈ te ce laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'awꞈ nawˉ lo toꞈ laˬ chehˇ ve suhˆ tsuhꞈ kaꞈ aˬ miˍ suh peuˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yawˇ yaˇ ehˉ paw tuˬ dawˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ leh, yawˇ ve awˬ yehˇ htaꞈ hk'a dehꞈ paw g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, kaꞈ tuˉ ehˉ teˇ maˬ te taˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ, hiˆ maˇ gaˬ naˇ maˇ gaˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oꞈ tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 12, 1 leh 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chiˇ nyi kuiˬ, maˇ hkawˇ k'o အာရုံပြု kuiˬ, ngaˬ hui hk'a dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ teh kuiˬ chi teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ teh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ teh leh dawˇ law kuiˬ htaꞈ maˇ teh ve teˇ yanˇ htaˇ luˬ k'ai puiˉ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yoˇsehꞈ lehˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ nyi k'o ngaˬ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve k'oˆ ve zuhꞈ maˆ mawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yawˇ hkanˍ g'aˇ ve. Chi pa taw, yawˇ ve awˬ shehˍ ma Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma yawˇ htaꞈ beˬ leh, awˬ hpawˇ i te tuˬ yawˇ htaꞈ beˬ laˇ kaꞈ, yawˇ awˬ hpawˇ i maˇ te. Ngaˬ awˬ hpawˇ i te tuˬ maˇ heˆ, ngaˬ awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te tuˬ ve k'oˆ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ hk'a g'a yawˇ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yonˍ ve, ngaˬ hui ve dawˇ mawˬ kuiˬ, ngaˬ hui ve dawˇ miˇ dawˇ tcuhˆ te kuiˬ teˇ hpaˍ chi awˬ lehˬ, chaw oˇ awˬ vawˇ vawˇ vuiˇ vuiˇ maˇ k'ai tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ, tuꞈ kuiˬ, hkanˍ kuiˬ, tawˍ kuiˬ, tsuhˇ kuiˬ, kiˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ htaˇ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui ve chiˇ nyi kuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ tuˬ teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 28 tehꞈ 31 awˬ hk'aw nyi htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo haw loꞈ k'oˍ ciˇ k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ k'aw juˇ laˬ ve yoˬ. Kawˆ jaˇ, chaw suh ku chaw ha ku k'oˆ ve, Yaˇ teˇ g'aˇ-oˬ, taˇ kawˆ, ngaˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ yoˬ k'o ngaˬ kaꞈ laˬ tcuh k'oˆ leh, Peˍtruˆ teˇ hk'e tiˉ tuˬ leh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ leh iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ hk'e te yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e te juˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi piˇ-a leh, iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ-e sheˍ ve, Jawˇmawˇ ga laˇ-oˆ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˬ toˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh k'ai htaˇ, awˬ g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ lo cawˬ ve iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hk'e le ve, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'oˆ lo nyi ma maˇ peu-e tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 15 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui hk'a shuˍ chaw yaˇ hpehꞈ leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, yawˇ venˇbaˆ maˇ te tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma ve dawˇ law kuiˬ le. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ ve awˬ pon, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aiˉ ve, beu ve, ciˍ yanˍ ve, fawˉ mehˍ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma maˇ paˇ k'ai. G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ dawˇ law leh, a shaꞈ teꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ. Hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca dawˇ heuˆ leh nyi ma maˇ sha ve, maˇ ha lehˬ ve maˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hk'a biˇ caw hoˆ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'euˆ eˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh g'aˇ hteꞈ meh g'aˇ hteꞈ meh k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e le ve yonˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo paˍ tehˉ nehˆ teˇ hkeh suhˉ cehˬ taˆ e te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu paˍ teˇ hpaˍ chi g'aˇ hteꞈ kuˬ ve, awˬ a awˬ a k'oˆ leh hk'aˬ k'oˆ kuˬ le. Taˇ taˆ e maˇ hpehꞈ, taˆ e maˇ gaˬ meh, taˇ taˆ e tehꞈ tehꞈ te meh, taˆ e k'o chi leh meh, awˬ hk'oˆ k'o vuiˬ chehˇ ve meh. Laiˉ ceuˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ paˍ tehˉ nehˆ chi awˬ taˆ e ve yoˬ. Teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ taˆ e, oˇ hk'oˆ taˆ hawˆ a ve yoˬ. Taˆ hk'oˆ taˆ hawˆ a leh nyi haˉ peuˬ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve yoˬ. Hk'e te yaꞈ la ve teˇ yanˇ, yawˇ ve paˍ tehˉ nehˆ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Po htoˇ nawˬ meh ngaˬ hui chi hk'e ceh ceh deˇ chehˇ ve, hk'e ceh ceh hkanˉ chehˇ ve, hk'e ceh ceh hkaˆ chehˇ ve, hk'e ceh ceh hkanˍ chehˇ ve, taˇ taˆ e k'oˆ leh hk'e ceh ceh k'oˆ chehˇ ve kaꞈ, nawˬ meh aˬ htoꞈ ma pa taw taˆ e ve le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, awˬ hk'oˆ taˆ e ve paˍ tehˉ nehˆ k'oˆ ve, Po htoˇ ngaˬ k'o ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, haˆ taˆ e meh, haˆ te meh, g'aˇ hteꞈ meh, g'aˇ hteꞈ meh k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve dawˇ leh ngaˬ awˬ ceuˉ taˆ e ve yaˇ oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi kaꞈ aˉ po yoˬ. Yoˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ dawˇ tcuhˆ dawˇ miˆ, tcuhˉ tcuhˆ miˇ miˇ hk'a leh dawˇ nyi leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lo haˆ haˆ gaˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, chaw uˉ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui naˍ paw hk'aw maˇ loꞈ la tcuhˉ leh, ngaˬ hui awˬ pon g'a tuˬ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a tuˬ, g'aˇ hteꞈ meh, g'aˇ hteꞈ te meh, g'a e ve yoˬ meh, g'a e ve yoˬ meh, teˇ pawˆ lehˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh coˇ caˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chi hk'e te k'ai chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ nawˬ teh taˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'uˇ suhˍ laꞈ sha laꞈ mehˍ hk'awꞈ nawˉ paˇ lo ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ caw ko laˇ taˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ hk'a leh chiˇ nyi taˍ puiˉ tuˬ, leuˉ leh ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ nyi taˍ ve hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a leh chiˇ nyi taˍ leh dawˇ law kuiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ kanˉ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ dawˇ law taˍ ve daꞈ jaˇ ve democracy mvuhˇmiˬ lonˉ htaꞈ g'a k'ai htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'oˆ lo nyi ma yeˬ hpehꞈ tuˬ, maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, miˬguiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le nyi ma maˇ k'oˆ, bon naꞈ laˇ sheˍ. Leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ ve dawˇ law kuiˬ hk'a suh nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a tcuh laˇ-oˆ. Teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ-oˆ. Teˇ geh chehˇ leh dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.